Smaoinich gu bheil coimhearsnachd a' ciallachadh. Prìseil, sàbhailt, aonait. Uill, ach coimhearsnachd a' ciallachadh a h-uile càil dhòmhsa. 'S ann an seo a tha mi air breith, 's ann an seo a tha mi an dèidh a bhith a' fuireach fad mo bheatha, agus 's ann an seo a tha mi a' dèanamh a bhith beò fad mo bheatha cuideachd, so tha e a' ciallachadh a h-uile càil a th' ann dhomh. Nuair a tha sinn a' bruidhinn air fearann coimhearsnachd agus oighreachd, tha sinn a' bruidhinn air pìos fearainn air a bheil crìochan. Agus anns an t-seagh sin tha coimhearsnachd gu math furasta a mhìneachadh. Dachaigh, a' ciallachadh far a bheil thu a' faireachdainn sàbhailt, far a bheil thu air do leasachadh, air do bhrosnachadh. Tha e a' ciallachadh tòrr dhomh. 'S ann a tha mi an dèidh a bhith ag obair saor-thoileach anns an sgìre seo son còrr is 40 bliadhna. Àite far a bheil thu pròiseil, far a bheil thu a' bruidhinn a' chànain agad fhèin, far a bheil do theaghlach, agus far a bheil thu a' faireachdainn buntanas anns an sgìre agad fhèin. 'S ann mu dheidhinn na daoine, an coimhearsnachd. Daoine. Dìreach daoine. Chan eil mi a' smaoineachadh gur e àite no togalach a th' ann an coimhearsnachd ach na daoine a th' ann. Cruinneachadh de dhaoine dhen a h-uile seòrsa a tha a' tighinn còmhla le aon rud eatarra. Daoine eòlach air gach a chèile agus a' cuideachadh a chèile 's a' coimhead às dèidh a chèile. Tha càil dhen airson cluich leis. Ag obair cuide ri càch a chèile, brosnachadh càch a chèile, agus cumail sùil a-mach airson càch a chèile, tha mi a' creids. Chan eil coimhearsnachd ann gun daoine.